kimge isenbey. Aqtaradım shashıńnıń bir talasın da túsirmey. Joldasıń baxıt bolsın, mártebeń taxıt bolsın, ay qızım. Tuwǵan elińe razı bol, jan qızım. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım. Tilegimde óziń baxıtlı bol, jan qızım. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım. Tilegimde óziń baxıtlı bol, jan qızım. Baslanadı, qutlı bolsın toy menen, sazı menen, shıraylı ǵoy toy degen. Qonaq keler hár biri bir oy menen, qızıq bolar Qarekeńniń toyları, qızıq bolar qaraqalpaq toyları deydi. Al, assalawma áleykum, assalawma áleykum, qádirdanlar, zamanlaslar. Siziń menen biz usınday quwanıshlı sánede, ájayıp toydıń ústinde diydar nesip kórisip otırmız. Usınday ádiwli elatqa, ádiwli altın bosaǵaǵa aytılajaq tilekler, oqılajaq duwalar Allanıń dárgayında qabıl bolsın. Bizlerde jaqsı tileklerimiz mol. Endi usı toyımızdı baslandırıp beriw ushın xalqımızda ájayıp danalıq gápler bar, ázizler. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe deydi. Sonlıqtan jas úlken aǵalarımızdı, atalarımızdı, analarımızdı ortamızǵa shaqıramız. Usı jerde, minekey, Niyetbay aǵamız, Rayxan apalarımızdı, qala berse, Ayap aǵa, Gúlajar apalarımızdı, Abat aǵamız benen Gúlistan atlı apalarımızdı ortaǵa shaqırayıq, ázizler. Atı atalǵan jas úlken aǵalar, apalar, kelińizler. Álbette, toyǵa kelgende shapalaq urıp otırayıq, ázizler, xoshametlep otırayıq. Qáne, bir shapalaq bolsın. Atı atalǵan jas úlken aǵalar, kelińizler. Usı jerde tursaq. Qádemlerim tez-tez basaman, sen tárepke qaray ushaman. Qońsıdan jas úlken aǵa Ergeldi aǵa da kelińiz. Alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsı artıq degen. Al, jas úlken aǵalar, toyǵa xosh kelipsizler. Toy qádemlerińizge nur jawsın, jollarıńızǵa gúl pite bergey. Awa, bul toy hámmege teń toy, sonlıqtan jas úlken aǵalarımız, murındıq atadan baslayıq, solay emes pe? Niyetbay aǵamızdan baslandıramız, Rayxan jeńge. Niyetbay aǵa, siz be? Aǵajan, xosh kelipsiz. Jaslar baxıtlı bolsın, toyları toylarǵa ulassın. Usı shańaraqqa degen bir jaqsı tilegińizdi aytıń, aǵa. Al, Baxtıbay balam, Shahida qızım, mına ósirgen perzenttiń búgin baxıtlı toyı qutlı bolsın. Ónip óssin barǵan jerinde, baxıtlı semya bolıp, densawlıǵı bekkem bolıp, hámmemizdiń abırayımız bolıp, baxıtlı semya bolsın, biyik shańaraq bolsın. Raxmet, aǵa. Endi, ázizler, azǵantay mına tilek aytqan payıtları ǵawırlını azǵantay jıynastırıp, mına jaqqa qulaqtı túrińkirep otırayıq, ázizler. Eki awara ósekti qoyayıq. Jaqsı tilek hámmege tilek bul. Sonlıqtan altın alma, duwa al, duwa altın emes pe degen dana xalqım. Sonlıqtan ǵawırlasqandı qoyayıq. Endi, minekey, eki birdey anamız kelip atırıptı, ázizler. Toyxanańa qızıq berer em, qız-jawanǵa júzik berer em deydi. Ana janıń ushın ne bereseń dep sorasa, júregimdi úzip berer em deydi. Usınday analarımız aldımızda aman bolsın, analardı xoshametlep, bir shapalaq urıńızlar. Ay, raxmet. Apasına ber. Al, minekey, Baxtıbay, toylarıń oń bolsın, Shahida. Balalar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Sol bári kelsek, jaqsı niyetińe bólisiwge keleyik, balam. Balalar baxıtlı bolsın, ónip óssin. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińsin. Assalawma áleykum, búgingi toy miymanları. Mine, hámmeńizdi usı toy menen qutlıqlayman. Qudayım, mına qızım baxıtlı bolsın, ósip ónsin, xızmetleri eki jaqqa da buyırsın. Mına aǵayin-tuwǵanım menen, balam menen kelin, hámmemiz qızıǵın kóre bereyik, Qudayım. Toyları toyǵa ulassın, baxıtlı bolsın jaslarımız. Raxmet. Endi shapalaq qayda? Shapalaq besplatno emes pe? Mine, toyǵa qarız alıp kelgenimiz joq pa? Nastroenie joq ǵo. Toyda otırǵanday bolıp otırayıq, aǵayinler. Endi náwbette usı jerde biziń, minekey, Ayap aǵa, ya? Ayap aǵamızdan bir jaqsı tilek esiteyik, ázizler. Minekey, mine, mehriban qızımız mına turmısqa shıǵıp atqan eken, sol Qudayım, sol baxıtlı, baxıtlı, baxıtlı qız bolsın, sol Qudayım, sol shańaraǵı bálent bolsın. Usı jigitlerdiń hám úylerine barsaq, jaqsı niyet toylarǵa barayıq, sizlerdiń úylerińizge barsaq hám. Ámin, raxmet. Altın duwalarıńız qabıl bolsın. Endigi gezekte usı jerde biziń, minekey, Baxtıbay aǵa menen neshshe jıl qońsı bolıp kiyatırǵan aǵayin bar usı jerde. Alıstaǵı aǵayinniń atı ozǵansha, irgeles qońsınıń tayı ozsın deydi, ázizler. Úyleri úyge aralas, úyleriniń arası bes-altı adım ǵana shamalas deydi. Ergeldi aǵamızdıń shańaraǵın xoshametlep, bir shapalaq urayıq, toyǵa jarasadı, ázizler. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Bársheńizge toy qutlı bolsın. Baxtıbay inim, toyıń toyǵa ulasa bersin. Soǵan bir bata jasayıq. Surasań bata bereyin, ústem bolsın mereyiń. Íqlas penen qol jaysań, aq tilekti tógeyin. Dasturxanıń mol bolsın, abıroyıń zor bolsın. Kóre almaǵan baǵıńdı, sındıra almaǵan saǵıńdı dushpandarıń jer bolsın. Ómiriń órley bersin, júrgende jolıń bolsın, joldasıń Qıdır bolsın, Allaǵa isiń jaqsın. Dáwletiń suwday tassın, otbasıń basqa tolsın, qazanıń asqa tolsın, órisiń malǵa tolsın. El-jurtıń aman bolsın, baxıtlı zaman bolsın. Toyıń toyǵa ulasa bersin. Áwmin. Áwmin, raxmet, aǵalar. Aǵamızdı xoshametlep bir shapalaq uramız. Endi hámme tórt kóz túwel gezde usı jerde biz, minekey, Baxtıbay aǵamız hám de Shahida jeńgemizden de bir tilek esiteyik, ázizler. Bular tilek ayttı, toy tamam degen emes. Hámmeniń bar gezinde bir sizlerge, kelgen miymanlarǵa raxmetin aytsın ózleri. Baxtıbay aǵa, kelińiz, aǵa. Áwelim bar, assalawma áleykum, jigitler. Mine, qızımızdıń uzatıw toyına kelip atır, raxmet, Quday sıylasın. Qızlarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Raxmet. Endi Mehribanday qızdı dúnyaǵa keltirgen ananı xoshametlep bir shapalaq urayıq. Ananı xoshametlep, anadan shıqqan insanlar, ananı xoshametlep shapalaq urayıq. Minekey, assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Minekey, búgin jas úlkenlerimiz jaqsı tileklerdi aytıp atırıptı. Jas úlkenlerdiń aytqan tilekleri qabıl bolsın. Sol eki jas baxıtlı, taxıtlı bolsın. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińsin. Kúyew bala menen birge uzaq ómir kórip, úbirli-shúbirli bolıp, Shımbay rayonınıń Keńes sovxozınıń eń aldınǵı semyalarınıń biri bolıp, bizlerdi aq júzli, abıraylı ata-ana ataǵın alıp bersin. Toy bola bersin, toylar toyǵa ulassın. Raxmet, shapalaq uramız. Baxtıbay aǵa, ekewińiz bir jerde turıńızshı, qáne. Ekewińiz bir jerde turıń. Mine, ekewińiz eki úydiń adamınday bolıp júrsiz. Ya? Ekewińiz bir jerde júriń, yaqshı ma? Bayaǵıda bir danıshpan aytqan eken, bala qosılar jubayına, qız keter óz jayına. Endigi jaǵında Shaxi tiyer payıńa, Shaxiyıńnan ayırılma dep, Baxtıbay aǵanıń shańaraǵın xoshametlep bir shapalaq urayıq. Toyǵa jarasadı, ázizler. Qız ketip barar qıyaǵa, endi ózge uyaǵa. Baxtı bolǵay zıyada qız benen kúyew balanı saǵındırǵan qız uzatıw. Eljirep áke júregi sózlerge qulaq túredi. Mehriban gózzal qız boldı, qız benen kúyew balanı saǵındırǵan qız uzatıw deydi. Sonlıqtan endi atalar, analar, orınlarıńızǵa barıp otırıwıńızǵa boladı. Alla sosıp birge duwtar tarınıń, nama jollaǵanday ińkar yarına. Ashıq nıǵmet etken jılwa nazına, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Qulaǵıńa móldirey sırǵańdı taǵıp, sıbızǵı sestindey hawazıń jaǵıp, saznamaǵa salıp birge ırǵalıp, ishki sırlarımdı qashan aytaman? Saznamaǵa salıp birge ırǵalıp, ishki sırlarımdı qashan aytaman? Túsinermen. Kelinińdi xosh hawazın. Ashıq gúbir etken juwan awzınan, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Jaslıq sırlarımdı jazdım tasına, gúldáste aldım arnap atına. Sizge degen ashıq muhabbatına, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Sizge degen ıshqı muhabbatına, qashan aytaman? Aldıńızǵa as qoydıq, eki qoldı bos qoydıq. Jetker qáwiminen kelgen bárshe toy miymanların húrmetlerimiz. Ózińdi sulıw dep tanıyın, ashıq bolǵanlıǵıń ózińe anıq. Júrseń de alısta, ishimdi jarıp, oylar menen asla umıtpayman ózim. Júrseń de alısta, ishimdi jarıp, oylar menen asla umıtpayman ózim. Saǵan arnap qansha qosıqlar jazdım, ustazlarda mınan ne degen astım. Jupqarım ekewmiz bir názik sazdıń, meniń diydarımdı umıtpa, gózzal. Jupqarım ekewmiz bir názik sazdıń, meniń diydarımdı umıtpa, gózzal. Basıldı, húrmetlerine. Qosıqshı Mansur. Zuhra bolıp kelshi meniń qasıma, Tahir bolıp bir qoyayınshı basıma. Hám de alıp shıǵıp shıńlar basına, usı muhabbattı jırlayman, gózzal. Hám de alıp shıǵıp shıńlar basına, usı muhabbattı jırlayman, gózzal. Assalawma áleykum, qımbatlı toy miymanları. Búgin mine qalamızdıń úlken restoranlarınıń birinde Baxtıbay, Shahida, Mehriban atlı qızımızdı qıyaǵa qondırayın dep, bir jaǵınan mine el ǵáde berip atırıptı. Usı baslap atırǵan toylar oń bolsın, qızımızdıń barǵan jerde iz-ayaǵı jarasıp, elimizge belgili úlken shańaraq bolıp ketkey. Ekewiniń juldızı jarassın, baxıtlı bolǵay, ónip-óskey. Hámmeńizge de usınday jaqsı kúnler, toylar nesip ete bersin. Bul kún yadta qalatuǵın quwanıshlı kún bolsın dep, jaqsı tilekler menen usı búgingi toyımızǵa «Bul kún» atlı qosıq penen házir baslap beremen. Marhamat. Mehriban qızımızdıń baxtı bálent, juldızı joqarı. Álem oyanadı tún uyqısınan, gózzal kókjiyekke atajaq bir tań. Búgingi kún ushın esik ashaman, qut bolıp kelgeyseń, baslanajaq kún. Qut bolıp kelgeyseń, baslanajaq kún. Azanǵı nesiybe ómir usınǵan, dasturxanda kúter sizdi ullı nan. Bálki bul kúnińe joldas bolsam hám, nurlatıp toltırar qálbimniń múlkin. Mınaw jaqsılıqtan jaralǵan dúnya, mehir-múriwbeti taralǵan dúnya. Hám altın quyashtan nur alǵan dúnya, usınar siz ushın jolların jarqın, usınar siz ushın jolların jarqın. Qutlı bosaǵadan baslanǵan Watan, ashadı kóp aydın jolların saǵan. Dúnyanıń kórkiseń, ey áziz adam, danıshpan Ájiniyaz sezimleri bul. Danıshpan Ájiniyaz sezimleri bul. Aq jawlıqlı ana, aq saqal ata, náwshedey jas qızlar, óspirim bala. Baxtıbaydıń qarındası Raziya hám Bayramnıń sorawları boyınsha. Jalǵız óziń qalǵanda, arzıw árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz. Ay qızım, ayda qızım, jaynaǵan meniń juldızım, aq pátiyańdı bereyik, qabıl al óziń, ay qızım, qabıl al óziń, ay qızım. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, aq pátiyańdı bereyik, qabıl al óziń, ay qızım, qabıl al óziń, ay qızım. Keshegi júrgen jas ǵana, oynap júrgen jas bala. Atlanar búgin saparǵa, ay, baxtıńdı ashsın bir Alla, baxtıńdı ashsın bir Alla. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosaǵıń menen qosa bar, baxıtlı bol, ay qızım, baxıtlı bol, ay qızım. Júrek bawırı eljirep, qıymay tur seni jan anań. Júrek bawırı eljirep, qıymay tur seni jan atań. Qamıqpay ǵana kete ber, baxtıńdı ashsın bir Alla, baxtıńdı ashsın bir Alla. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosaǵıń menen qosa bar, baxıtlı bol, ay qızım, baxıtlı bol, ay qızım. Keleshegiń jadırap, tań gúlindey aqqaysań. Marjan suwday tınıq bolıp, gáwhar tastay batqaysań, gáwhar tastay batqaysań. Endigi baxtıńdı, ey, usı baladan tapqaysań, usı jigitten tapqaysań. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosaǵıń menen qosa bar, baxıtlı bol, ay qızım, baxıtlı bol, ay qızım. Baxıtlı bol, ay qızım, baxıtlı bol, ay qızım. Raxmet. Endi pátiya beretin jasúlken aǵalarımız, biziń Niyetbay aǵamız, Rayxan apalar. Onnan qala berse, Ayap aǵa, Gúljar apa, Abat, Gúlistan apalar. Berman, berman, jaqınlayıq. Jaslardıń qasına jaqınlayıq, jaslardıń. Awa. Mehriyban qızǵa gúldi usınamız. Endi birgelikte pátiya alamız. Niyetbay aǵa. Awa, keliń, aǵa. Mına jaslarǵa degen bir jaqsı tilegińiz. Ey, Qudayım bersin, aytqanım kelsin. Mádiynada Muhammed, Túrkistanda Xoja Axmet. Jetip sháryar pirlerim, hámmemizdi aman et. Usı qızımnıń kúyew balanıń baxtın bersin, úbirli-shúbirli bolsın, biyik shańaraq bolıp, balaların er jettirip, biyik shańaraq bolıp, eń baxıtlı semya bolsın, hámmemizdiń maqtanıshımız bolsın. Toyıń toyǵa ulassın, baxıtlı bol. Baxıt tileymen. Salamat. Kelińiz, anajan, Rayxan apa. Al, qızım, balam, baxıtlı bolıń, ónip ósiń. Eki jaqqa xızmetińiz buyırsın. Baxıtlı bolıń. Apaǵa beriń. Ónip ósiń, aynalayın. Al, qızım Mehriyban, balam, baxıtlı bolıń. Usı densawlıǵıńız bekkem bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Usı ata-anańızǵa hadal xızmet etip, bir Keńes sovxozınıń aldaǵı bir shańaraǵı bolıp jetisiń. Toylarıńız toyǵa ulasıp, Qudayım xızmetlerińiz eki jaqqa da buyırǵay. Oń bola bersin. Raxmet. Jáne de biziń, minekey, Ayap aǵamızdan, Baxtıbay aǵanıń jası úlken, solay ma? Awılımnıń ǵarrıların súyemen, hár birine berer edim bir túyeden. Hár biri de Jiyrenshedey aqıllı, qaptalınan túrtip turar naqılı degen. Aǵalar, apalar aman bolsın. Aǵalar, apalardı xoshametlep bir shapalaq urıńızlar. Toyǵa jarasadı. Mehriyban qızım, balam, baxıtlı, taxıtlı bolǵaysız. Sol Qudayım óskeysiz, óngeysiz, ózlerińiz de ónip ósip, úbirli-shúbirli bolǵaysız. Qudayım, sol qatarıńızdıń aldı bolıń, sol aq tilegim sol. Raxmet. Jáne de gezekte usı jerde biziń Baxtıbay aǵamızdıń tuwısqanı. Tuwısqanıń bolsa qanday jaqsı. Usındayda keledi, jetpes jerin jetkerip, qol kómegin beredi. Qaliyash apanı xoshametlep bir shapalaq urayıq, ázizler. Al, minekey, húrmetli aǵayinler, búgin, minekey, sebepshimiz, inimniń qızı, sebepshi sizlersiz, ekewińiz baxıtlı bolıń. Qudayım elge elewli, xalıqqa qalawlı bir qurbı-qurdasıńızdıń, Shımbay rayonınıń Keńes sovxozınıń eń baxıtlı kúyew balası, Qudayım, kelini bolıp júrgeyseń. Qudayım, mına ata-anańızǵa eki jaqqa ekewińiz teńdey xızmet istegeysiz. Barlıq waqıtta kúlip oynap júrgeysiz. Mına. Al, ne qaldı ma? Raxmet, altın duwalar qabıl bolsın. Baxtıbay aǵamızdıń tuwısqanı Ziywar ájepa, kelińiz. Ziywar ájepa. Keliń, ájepa. Awa, jaqsı bir tilegińiz jaslarǵa degen. Al, yaqshı, mına búgingi kelip atqan quda-qudaǵaylarımızdıń qádemi qutlı qádem bolsın. Qudashılıǵı 1000 jıllıq, kúyewligi 100 jıllıq bolsın. Qudayım, mına inim Baxtıbay menen kelinim Shaxiydiń, Qudayım, hámme waqıt shańaraqları biyik bola bersin. Mına búgingi jaslarımız baxıtlı bolsın. Qudayım, Mehriyban, Asan, Qudayım, sizlerdiń baxtıńız bolsın. Hesh waqıtta jamanlıq kórmegeysiz. Túbińiz bir bolsın, shaqańız mıń bolsın. Qudayım, qatarıńızdıń aldı bolǵaysız. Qudayım, hámme waqıt biyik shıńlarda júre bergeysiz. Qudayım, aq júzli, abıraylı bolıp, hámme waqıt sol abırayıńız, mártebeńiz bálent bolsın. Asqar tawda júre bergeysiz hámme waqıtta. Qudayım, jaslarımız baxıtlı bolsın. Mına búgingi toyǵa kelip atqan miymanlarımızǵa da hámmesine raxmet. Qudayım sizlerdi usınday kúnlerge jetkere bersin. Hámmeniń shańaraqlarında jaqsı niyet, toylarımız kóp bolsın. Raxmet toylarımızǵa kelip atqan miymanlarımızǵa. Men tayarlıǵım sol. Tayarlıǵıńız joq bolsa, tayarlap kelseńiz qanday bolıp kelesiz, apa? Raxmet, apanı xoshametlep shapalaq urayıq, ázizler, toyǵa jarasadı. Raxmet, raxmet, muzıka. Mine, húrmetli miymanlar, mına qızımız Mehriyban, kúyew balamız Asan biyik shıńdı aldında turǵan eken. Qudayım, shańaraǵı biyik bolsın, ómir jasları uzaq bolǵay, densawlıqları bekem bolǵay. Bir Qaraqalpaqstanǵa belgili biyik shańaraq bolıp jetiskey. Bárqulla jolǵan jerlerińiz jarıq bolǵay, aspanıńız ashıq bolǵay, jaqsı niyetlerińiz kóp bolǵay. Aman-saw barıń, balam. Baxıtlı bol, qızım, balam. Raxmet. Endi, minekey, yasúlken aǵalarımızdıń, analarımızdıń altın duwaları qabıl bolsın. Qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Usı jerde toydıń iyesi Baxtıbay aǵa hám de Shaxi jeńge berman jaqınlaymız. Házir, minekey, Ózbekstan Respublikasına xızmet kórsetken Qaraqalpaqstan Respublikanıń xalıq artistkası Bazargúl apa Karimova ata-analarǵa tilek bergizedi, ázizler. Ustaz apanı xoshametlep bir shapalaq urayıq, toyǵa jarasadı. Endi usı qızımızdı kamalǵa keltirip, onı oqıtıp-shoqıtıp, qatarınan kem qılmay tárbiyalaǵan ádiwli ákesi, ákem, ákem degizgen, jilik shaǵıp jegizgen, aynanayın ákemnen, qatar-qurbım menen teńdey júrgizgen dep ádiwli ákesi Baxtıbayǵa beremiz. Ámine, aǵayinler, jıynalǵanı ushın raxmet, kelgenler ushın raxmet. Qudayım baxıtlı-taxıtlı bolıń, ózlerińizden ónip-ósiń, qatarıńızdıń aldı bolsın. Barsaq kelsek, toylarǵa barayıq, raxmet. Áwmiyin. Endi usı qızımızdı 9 ay, 9 kún qursaq kóterip, onı dúnyaǵa keltirip, aq juwıp, aq taraǵan, túnler boyı muzday besik tayanıp, háyyiwler aytıp, aq sútin berip emizgen mehriyban anası Shahidaǵa beremiz. Húrmetli áziz qonaqlarım, minekey, so, minekey, kúyew balam menen qızıma kúni menen jaqsı tilekler aytılıp atırıptı. Mına jas úlkenlerimiz aytıp atırıptı. Sol jas úlkenlerdiń tilekleri qabıl bolsın. So, baxıtlı bolǵaysız, baxıt tileymen. Áwmiyin. Endi usı qızımızdıń eń jaqınlarına ruxsat mańlayınan súyip, házirshe xoshlasıwǵa. Biz háwjarımızdı ayta beremiz. Eń jaqınlarına ruxsat, kúyew bala menen qızımızǵa. Qudayım, alǵan pátiyalarıńız qabıl bolǵay. Qosılǵan sipek qosa aǵarıń, úbirli-shúbirli bolıń, ónip óskeysiz. Kúnińiz bir bolǵay, shaqalarıńız mıń bolǵay. Hám waqıtta elge belgili úlken shańaraq bolıp, barǵan jerińde tastay batıp, suwday sińgeyseń, óskeyseń, óngeyseń. Kúnleriń bir bolǵay, shaqalarıń mıń bolǵay. Toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Baxıt. qızımızdıń qolınan berip uslap alasań da. Qudayım, uslaǵan qollarıńız jazdırılmasın hesh waqıtta. Qosılǵan qus penen qosa aǵarıń. Jáne de usı qızımızǵa arnap bir qosıq aytamız. Márhamat. Ósken jerim altın uyam, besigim, shashlarımdı sıypar jupar esigim. Qarlıǵashqa megzer eken qız bala, shoqlıq etken kúnlerimdi keshiriń. Haw jaray, haw jaray, álpeshlegen elim, xalqım, haw jaray. Bul ázeliy kiyatqan jol gúneden, miyrim Biypatmadan, Hawa eneden. Qız degeniń miyman eken, haw jaray, haw jaray, haw jaray. Oynap kúlip, mına 34 jıllıq mustaqıllıǵımızdıń bayramına da saw-salamat jete bergeymiz. Qızımız barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińgey, óskey, óngey, túpleri bir boǵay, shaqaları mıń boǵay, alǵan pátiyaları Quday taalanıń dárgayında perishteler áwmiyin dep qabıl bolsın. Bársheńizdiń qádemlerińiz qutlı boǵay. Xosh kelipsizler, áziz miymanlarımız. Salamat bolıńlar deymiz qaray. Jaylasıp otırıpsız. Baxtıbaydıń bárshe qońsı-qobalarına, húrmetli doslarımız qaray. Qosıqlardıń sorawları bolsa. Hey! Qosıqlardıń húrmetlerine. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anamaya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Qara, Gaya. Esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Balqıya qız eriniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balqadishanı, seni súydim, Balqıyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı, танцуй, мадам. Esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Bolsa biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balxarisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Salamat bolıńlar deymiz qáne. Kórdim de birden qadaldım, urladı este janarıń. Sumdıq qoy mına biyleriń, janıńa tayaw baramın. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Salamat bolıńlar deymiz qáne. Ja, doslar. Qudasha qızlardıń húrmetleri sawǵalar. Hey! Ápiwayı qarama sózime, men seni shın súydim. Arqayın bolma sezimge, ıshqıńda kúydirdim. Áshayın kóylegiń kiygende hayranlar qaldırdıń. Izlep seni taptım degende, wah, meni jandırdıń. Jollarıńa qarap, qarap, qarap júrmen seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap kúttim men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Álpayım nazlarıń kórgende oyımdı urladıń. Hárdayım kúlkiń esitsem, kúlkińe toymadım. seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap kúttim seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxıtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap kúttim men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxıtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Saw bolıń, salamat bolıńlar deymiz qáne. Baxtıbaydıń jorası Bawırjan hám de Shaydanıń sorawları boyınsha marhamat qáne. Bawırjan hám de Shaydanıń sorawları boyınsha. Hey! Bir sulıwǵa arnadım bir sulıw óleń, keyipkeri kim shını menen? Hám jırımnıń ırǵaǵı sáykes keledi júreginiń dúrsili menen. Shalqıp kóńil jattı kúyinsin, ásem áwen tátti kúyimsin. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimsiń. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimsiń. Saz tógedi san túrli mahabat perne, esimińdi atap ótkende. Saqlawlı tur jeti hárip, jeti áwen bolıp, júrek deytin nota dápterine. Baxtıbaydıń jorası Bawırjan hám de Shayda qutlıqlaydı. Hey, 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 hey. Tátti kúyimsiń, kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimsiń. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimsiń. Eskenderdiń ánindey esitilgen elge, mahabbatıń eskirmegen be? Gúmbirlegen gewdeńniń sol jaǵındaǵı sol giltińdi eshkimge berme. Eshkimge berme. Shalqıp kóńil jattı kúyinsin, ásem áwen tátti kúyimsiń. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la. Baxtıbaydıń jorası Bawırjan hám de Shayda qutlıqlaydı. Hey, hey. Ásem áwen tátti kúyimsiń, kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimsiń. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimsiń. Saw bolıń, salamat bolıńlar deymiz qáne. Qurdasları Aybek hám de Fatimanı húrmetlerine shıǵardı. Ayaq-qolım talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada, sharshamay, sharshamay, ayaq-qolım Qurdasları Aybek hám de Fatima qutlıqlaydı. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Qurdasları Aybek hám de Fatimanıń sorawları boyınsha. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń? Kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Saw bolıń, salamat bolıń deymiz, qáne. Dáwrannıń bárshe jora-joldaslarına húrmetli awqat, qáne. Jaslar bap qosıqları boladı. DJ Жусупов in the mix. Hands to the A to I M E O. Семь дней в неделю я делаю бабло. Всё, что я имею, приносит му зло. Ведь я буду делать и так-то назло. Күні-түні жұмыс, бір айда альбом. Хули никогда я делал по-любому. Ценю, дорогой, своё время с тех пор, как я положила в сундук свой диплом. Это танец стрельнет в Казахстане. Тебя так и тянет. Dáwrannıń bárshe jora-joldaslarına húrmetli awqat, qáne. Стрельнет в Казахстане. Тебя так и тянет потанцевать с нами. Мами, мами, они обожают свою мами. Деньги в карман льются, как цунами. И люди прилетают, как пираньи. Мами, мами, они обожают свою мами. Деньги в карман льются, как цунами. И люди прилетают, как пираньи. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, тащит дальше, он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, качает мир. Ты рэп, рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина. DJ Жусупов in the mix. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Salamat bolıńlar deymiz, qáne. Shaxiydiń doslarınıń húrmetleri waqıt, qáne. Aqtawdaǵı dosı Rawshannıń sorawları boyınsha waqıt, qáne. Aqtawdaǵı dosları qutlıqlaydı. Hey, ho! Qárekeń edi danası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Qárekeń edi danası, Shaxiydiń Aqtawdaǵı dosları qutlıqlaydı. Hey, ho. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Saǵınıshtan órtendim. Pirniyaz hám de Qutlıbek apamızdıń sorawları boyınsha. Arman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Baxtıbaydıń ata-anası Pirniyaz hám de Qutlıbek apamızdıń sorawları boyınsha. Hey! Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Salamat bolıńlar deymiz qáne. Jaqsı. Check it out, check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rhyme to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real Brother Louie. Dáwkebayım degen ediń ya. Asmandaǵı ayım degen ediń ya, gózzal Kebayım degen ediń ya. Qayerlerge ketip qaldıń, yarım, meni tashlap kelmeysen. Ura, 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 yongan yuragim, bilmeysen. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmeysen. Ne boldı, yarım, ne boldı, so'yla, ne boldı, jonim, ne boldı, so'yla? Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne boldı, yarım, ne boldı, so'yla, ne boldı, jonim, ne boldı, so'yla? Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding? Nega endi erkalab suymay qo'yding? Oy! Yashamayman sensiz degen ediń ya, qoldirmagin yolg'iz degen ediń ya. Yashamayman sensiz degen ediń ya, qoldirmagin yolg'iz degen ediń ya. Ne boldı, yarım, ne boldı, so'yla, ne boldı, jonim, ne boldı, so'yla? Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding? Nega endi erkalab suymay qo'yding? Ne boldı, yarım, ne boldı, so'yla? Saw bolıń, salamat bolıńlar deymiz, qáne. Jáne dawıstan dawam etemiz. Hey! Saliva, Saliva. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibin olamadım ya. Sarı erkek, niye seni şımarık dostlarla boğdum? Seni gidi kralları dilinden çıkaran, kaderin püsküllü belam, yakalarsan. Seni gidi kralları dilinden çıkaran, kaderin püsküllü belam, yakalarsan. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım. Tilegimde óziń baxıtlı bol, jan qızım. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım.